Tak kutaukan hari esok, namun langkahku tegak. Bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Makin teranglah perjalanan, makin tinggi aku naik, dan bebanku makin ringan, makin nampaklah yang baik. Di sanalah terang abadi, tiada tangis dan keluh. Di negeri seberang pelangi, kita kelak kan bertemu. gelombang dunia menderu. Dipimpinnya ku bertahan sampai akhir langkahku. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. kalau bisa jangan dimati-matikan ya. Satu, dua, tes, satu, dua. Ya, jadi perpulungen si nihamati kami, mari kita ku bas gereja, gelah banci sibenaken kebaktinta bas berngi enda. Ya, jadi ope lenga sibenaken kebaktinta bas berngi enda, enda kap kami lagu si la familiar kal gelah banci kita rebe erlajar. Emkapken nomor 301, halaman 49. Jadi mari sipelajari kentisik, gelah kari bas kebaktin kita kari banci kari erdalan dalam mehuli. Ya. Sipeduaken, sipelajari ka enda i bas halaman 49 bagian sipeduaken, emkap kari si perpulungen. Jadi siendeken kari enda 480. Cubaken sipelajari lebe. 480, we. Bas votum salam kari. Ya, bujur, akap kami endam lagu-lagu si sipelajari, jadi i bas halaman 50, bas responsiar kari, enda nomorna labo nomor 92, tapi nomor 304. Jadi perpulungen kari, enda nomor 304 nge kari enda. Jadi akap kami enggo banci sibenaken. Mejuah-juah man banta ngawan ni perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, sikataken bujur man Tuhan i bas iatankenNa kita mentasi tahun si mbaru. Amin galumbang perbeben e lenga ngadi, angin percuban e tetap denga rembus. Tapi keleng ate Tuhan la erleka i bas kita nari. Tuhan setia ngarak-ngarak ras naruhken kita bengket ku tahun enda. Labo perbahan beluh ras pentarta, tapi kerina e perban keleng ateNa. I bas tahun enda pe lenga terpastiken kita maka perbeben e ngadi, angin percuban e lesap. Si pasti, jaman enda lalap berubah. Teknologi reh majuna, keperlun manusia reh lalana. Rikut ikut me ras pengajaren si papak reh buena. I je me iarapken kita megermet make teknologi si gundari, sebab arah teknologi enda pe banci kita ibabaina papak ras nadingken Dibata. Mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur ning kami man baNdu Tuhan, enggo kami jaka wali Kam, enggo kami tarohkenNdu i bas berngi enda ku gereja enda lit i bas mejuah-juah. Ibenai kami me pekan kebaktin kami bas berngi enda Tuhan, Kam si masu-masu, Kam si mimpinsa, gelah kebaktin kami pe kari bas berngi enda banci erdalan mehuli. Bage pe si mimpin kebaktin kami, pertua kami Bapa Loina, ras si nehken kataNdu pendeta kami, Kam si masu-masu ia duana Tuhan, gelah ia pe kari banci dalankenna tugasna alu mehuli. Terlebih kami pe kerina si ertugas bas berngi enda, Kam dage si masu-masu, gelah kerinana kari banci erdalan alu mehuli. Bage pe totoken kami perpulungen kami si lenga seh jenda, Kam dage narohkenca ku jenda Tuhan, gelah banci kami ras-ras pulung i bas gereja enda guna megi kataNdu. Enda me sembah toto kami, reh kami man baNdu erkelangken AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Jadi perpulungen ipindo kami kam tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 301, bagian si pemena seh peteluken. Pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si nelamatken doni ras kerina isina. O bangsa-bangsa, pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. I bas gelar Kesah Si Badia si mereken kiniraturen nggeluh man kerina anak-anak Dibata. O bangsa-bangsa, pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Metengetlah nandangi nabi-nabi perguak, reh ia ndahi kam bagi biri-biri si melemuk, tapi si tuhuna ukurna bagi serigala si merawa. Sipenangkih pujin-pujinta man Tuhan, alu radu ras kita ngendekenca Kitab Ende-enden nomor 374, bait si pertama ras kedua. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, penehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugeleh pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, penehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugeleh pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen banci kam kundul. Nandai dirinta i lebe-lebe Dibata enda sibacaken secara responsoria. Tuhan nepa kita selaku mahluk si rukur. IberekenNa kengasupen man banta meteh apai pengajaren si papak ras pengajaren si payo. I bas pengajaren si payo me iarapkenNa kita erdalan, amin erbage pengajaren si bengket ku bas kegeluhenta. Megati pengajaren si papak ngkuasai pusuh kami, erbual guna nehi sura-sura, nembu-nembu gelah meriah pusuh, si jahat lalap si bas ukur erbahanca magem pengajaren si payo e. Tangkas kap isi pusuh kami bas matandu, Tuhan, pengajaren isuankenndu lenga mehuli perturahna, si erbahanca kami megati ndabuh ku bas pengajaren si papak. Alu meteruk ukur mindo kami pengalemi dosa i bas Kam nari. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimba kedandu. Kemeluan tina geluhku, labo dage bana pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutumtumken ukurku bandu. Ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosaku. Kalak si ngakuken salah ras dosana, ia ndatken pengalemi dosa. Bagi lit tersurat i bas Jesaya pasal 6 ayat 6 seh 7. Kenca bage sada i bas malekat serapin ndai nari kabang ndahi aku, ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna bibirku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai bibirndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Turang ras senina, meriah ukurta sabap kerina salah ras dosanta enggo ialemi Dibata. Mari dage sipuji Ia, alu ras-ras kita ngendeken puji-pujinta i bas Kitab Ende-enden nomor 378, bait si pertama dua kali siendeken. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Masmur 119 ayat 110 seh 112. Man kam ndai si niaturken enggo ngogekensa banci ogekenndu. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Masmur 119, ayatna 110 seh 112, bagenda katana, "Itogeng kalak jahat siding nangkap aku, tapi la aku nilah i bas perentahndu nari. Perentah-perentahndu tetap jadi sikerajangenku rasa lalap, e me kap si pesenangken ukurku. Enggo tetap ateku lalap ngikutken undang-undangndu seh kutampuk umur geluhku si barem." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas wari peenemken pekan penatalayanen kami enda. Enggo banci erdalen alu mehuli, janah Bapa, tek kami, i bas pekan penatalayan berngi si peenemken enda pe, Kam hadir i bas ibadah kami, baik kami si bas gereja enda, bage pe perpulungenndu i japa pe ia, i bas ngikuti ibadah enda secara online. Kerina kami kuasaindu alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah tangkas pengangkan kami kerna KataNdu si Badia. Mekuah atendu, Bapa, tetap Kam si ngurapi kami alu kuasa KesahNdu si Badia, terlebih kami serayanNdu, i bas kami ncecarken KataNdu enda. Endam kami, Bapa, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Dibata si jadi bahan khotbahta buat i bas Perbahanen Rasul 20 ayat 29 seh kari 31. Perbahanen Rasul 20 ayat 29 seh 31, bagenda kata Dibata. Kueteh pe maka kenca aku lawes, reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu, si la alang-alangen cedaken perpulungen e. Bage pe i tengah-tengahndu nari, keke me kalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu, atena narik kalak si enggo tek man Yesus jadi pengikutna. Perbahan si e erjaga-jagalah, dingen inget maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak, suari ras berngi, alu iluh mambur. Kekelengen ni Dibata si jadi temanta metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Zaman genduari bukan lagi zaman si bagi si gelgel e. Adi si gelgel e perpulungen jumpa ras pandita, jumpa ras pertua, i je ngenca ia banci guna megiken kata Dibata, artinya sumbernya sudah satu. E me sumberna bage ku khotbah minggu ia, begina pandita khotbah. PJJ ia jumpa ras pertua si enggo sermon khotbah. Artina sada uluna, e me aloken perpulungen. Tapi genduari bukan itu lagi zamannya. Setiap hari kita bisa mendengar berbagai-bagai orang yang memberikan akan kebenaran firman Tuhan. Si apai pe ateta banci, tading ngenca milihi. E maka banci jadi enda la cocok, si cocoklah kuakap ateta maun. E maka enggo mbue kal uluna, sumberna. Jah nari pe masuk, je nari pe masuk, je nari pe masuk. Piah dungna turah me kebingungan i bas kita. Yang mana sih yang benar ini? Kok satu ini kok beda-beda ya, gitu. Apai nge si tuhuna, enggo ka kin aku bingung enda. E maka kekelengen ni Dibata, pekan penatalayanen berngi si penemken ini menatalayankan kembali hidup kita guna banci kembali kepada pengajaren si tuhu. Metengetlah nandangi pengajaren si la tuhu, ajaran-ajaran sesat. Ajaran sesat e kai kin? Nina Dokter Sudarmo rikut ras Colin ngatakensa bahwa ajaran sesat enda pandangan atau cara berpikir yang bertentangan dengan ajaran-ajaran Pustaka Si Badia. Ertina kepercayaen e rikut ras kelakuenna, lanai sue ras Kata Dibata. Lanai sue ras kai iajarken bas Pustaka Si Badia enda. E me si nikataken ajaren-ajaren sesat, ajaren si la tuhu. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, kai nge erbahanca, ya? Kai nge erbahanca maka banci jadi sekalak Kristen bisa terpengaruh oleh ajaran yang tidak, si tersesat ndai. Ajaran si la tuhu ndai. Piah lit kalak akhirna nadingken Kristus sendiri, janah memberikan cerita. Dahndu adina si begi si ikuti e, ngerana ia, tadingkenna Kristus ngerana ia, itu enggak bener lagi nina. Aku momon kubegiken, kuikuti. Rehna bus pusuhku, payo tadingkenndu, perban la kepeken pas pengangkanndu. Payo tuhu tadingkenndu, sebab dasarnya itu tidak tepat. Payolah gitu. Benar. Kekelengen ni Dibata, kai si erbahanca si pemenana adi sidah teks enda? Kai kin kebiaren Rasul Paulus man perpulungen Epesus? Mbiar ia papak. Papak kal kam e, kenca kutadingken kam e, reh pengajar-pengajar yang akan menyesatkan ajaran yang aku ajarkan bagi kamu. Sebab perpulungen Epesus awalna kalak enda tek nandangi dewa, dewa Artemis. Jadi bengket me Rasul Paulus mereken kata Dibata, tapi dasar mereka adalah percaya kepada dewa. Adi la mbages pengangkan man Kristus e, murah kal pagi kam kembali kepada iman lamandu. Murah kal kam pagi mulihken man kinitekenndu si awal ndube. Apalagi reh ka kari pengajar-pengajar si seri ras serigala si merawa ku tengah-tengahndu. Artinya ada lagi nanti penyiksaan ketika kamu menjadi pengikut Kristus, kau akan kembali kepada iman awalmu. Kita gia momon bage. Adi la kap mbages pengangkanta man Kristus e. Si kita mbarenda awalna i bas agama pemena nari dah kam. Agama pemena, agama yang mempercayai akan roh-roh orang meninggal misalna. Adi la mbages katekisasinta. Adi mbarin eda kam peridiken, dung peridiken ajari, anggap bas pengajaren reh pagi ia ku PJJ, reh pagi ia ku PA, reh pagi ia ku gereja, enggo nge bangkana bage. Banci jadi lang. E makana banci jadi sinkretisme. Tek kai ia Yesus, tapi tek kai ia begu-begu. E maka tutus ka ia ku gereja, tapi tutus ka ia ersembah, banna denga ka penangkal-penangkal i bas pintunna. E mbarenda kami bas kuta e. Tek ia man Yesus e ras ka kita ku gereja, tapi bas rumahna e dah kam, reh kita ku rumahna e, lit ka penangkal-penangkal i bas rumahna. I bas pusuhku, mungkin dia tahu ada Yesus, tapi dia masih mengikat dirinya dengan yang lama. E maka kekelengen ni Dibata, kurangnya akan pemahaman karena firman Allah, kebenaran-kebenaran firman Allah, e kal pertama si erbahanca murah kal ajaren-ajaren sesat e seh man banta. Sada kampus teologia, sekalak dosen dogmatika nuruh murid-muridna ngelakoken penelitian, tapi sekitar i bas Sumatera Utara, GBKP, GKPS, BNKP, HKI, e si teliti. Janah arah 10 materi dogmatika. Melala kal kepeken la angka soal Trinitatis, Kristologi, perjamuan kudus, sakramen. E maka melala muncul pengajaren-pengajaren yang menyangkal akan ketuhanan Kristus. E maka kekelengen ni Dibata, i tengah-tengah kegeluhenta, mari, ya, hati megermet kita nina ndai temanta, metenget nandangi pengajaren si la tuhu e. Adina kurang pemahamenta, mari sungkun si ngangkasa serayan Tuhan, pertua diaken, pandita, e maka selaku serayan Tuhan pertua diaken kita, sermon e ulunta. I bas sermon e lah kita ngerana soal Kata Dibata. Je kita diskusi, je kita ngerana, gelah sada sumberna, alu bage sada pembelasken pengangkan man perpulungenta. Si peduaken, si erbahanca banci ndabuh ku bas ajaren-ajaren sesat ndai, e me terus igoda oleh pengajaren-pengajaren sesat e. Ertina bahwa pengajar-pengajar sesat e adi bahan Rasul Paulus banna je serigala si merawa. Ertina dah kam tidak akan pernah tahu malu. Dia akan terus berbicara dan terus berbicara sampai orang akan mengikut dia. Lalap tuktukina pintun rumahndu e. La sendah alokenndu pagi reh ka ia. La sendah seminggu nari reh ka ia. Biasanya kalau orang tahu salah, malu dia kan gitu. Tapi mereka tidak akan pernah malu. Lang. Sebab bas pikirenna, "E aku pas e," tena. Padahal si kataken e di luar dari Pustaka Si Badia. E maka metenget kita. Metenget kita, aku ini sudah masuk apa belum? Aku ini sudah terpengaruh atau tidak? Aku ini masih dalam pondasi yang benar atau tidak? Atau aku e enggo mulai ikut ras ia? Si peteluken. Biasana pengajar-pengajar sesat e akan memusuhi pengajar-pengajar benar. Karena pengajar-pengajar sesat bagi invokasionta ndai, dia akan mencari keuntungan pribadina. E maka reh ia tempa melemuk, padahal si tuhuna lang. Ia hanya akan menafsirkan ayat Alkitab untuk kepentingan pribadinya saja. Dia akan menafsirkan Alkitab ini untuk kepentingan pribadina saja. Oke. E maka beda. Hal enda si erbahanca banci jadi lit piga-piga kalak si tersesat, terpengaruh. E gia kita si pulung enda. Hal si apai nge si pasna kal, si bancina kal erbahanca kita akan meninggalkan Kristus ini? Apakah karena pemahaman, atau karena selalu digoda, atau karena ada banyak pencobaan dan dasarnya belum kuat? Melalasa reh pencobaan e, reh ka pinakit, la ka lako barang, reh kap ndu kalak ngatakensa ini teologia makmur. Kalau kam pakai akan menjadi seperti ini, la kin kap ndu kari, tapayo nge aku lo kuangka kata Dibata, ia nge dengan kasa, e maka kuikutkenlah ateta. Ya. Kekelengen ni Dibata. Adi nina ndai jenda Rasul Paulus, "Berjaga-jagalah, dingen inget, maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak, suari ras berngi, alu iluh mambur." E ngatakensa adalah yang membuat kita tidak tergoda adalah memperdalam iman percaya kita. Terus kita memperdalam kinitekenta. Alu cara kai? Alu cara ngikuti kegiatan-kegiatan pendalaman Alkitab si nilakoken gerejanta. E maka kekelengen kami, perpulungen kami. Ya, mari adi lit ibadah, bengket kita. Adi lit PA, ras kita. Adi lit PJJ, ras kita. Banci jadi melala denga hal si masih kabur-kabur ia, i je sijelasken, i je kita diskusi, i je kita sisungkun-sungkunen. Si erbahanca reh bagesna penandaita nandangi Dibata, erpalasken Pustaka Si Badia enda. Janah selaku gereja, mari terus sijaga kemurnian pengajarenta. Selaku majelis, mari sijaga kemurnian pengajaren kita. Ini tugas kita. Tugasta e, menjaga kemurnian pengajaren gereja adalah tugas kita. Rembang kita ka kal jenda si jadi tuan rumah dah kam, enggo cocok kal e. E tugasta, e dahinta. E maka selaku majelis kita memang harus terus memperdalam akan pengetahuan kita tentang Alkitab ini. Kita, sebelum kita mbeseh kata Dibata e, rulih-ulihlah terus siukurken. Kai nge enda jadi mbarenda maka enggo bagenda katana? Kai nge enda jadi mbarenda maka enggo bagenda kata Dibata? Segelah banci terus sijaga kemurnian pengajaren gerejanta. Enda kap ndu kita ka pe kari enggo papak, erbelas kita man perpulungenta bas PJJ-nta. I bas PA-nta. Lain sumberna. Perpulungen idah kam, lit nge belgekna saja kerina. Kai pe begina belgekna saja kerina maksudku. Oh, pas kal nge bage kal kata Dibata. Pas kal nge bage kata Dibata tina. Salah belasken kita ini sungguh sangat bahaya. Salah belasken kita enggo sungguh sangat bahaya sekali. Karena itu akan menjadi pegangan mereka. Lang adi anak-anak Permata e banci nge lang. Ogena jah, ogena je, ngerana alu tua, kuoge nde bagenda tena. Tapi lit kalak si memang mengiyakan begitu. Jadi mari tengah-tengah kegeluhenta si pemenana, si pebagesi terus kinitekenta alu ras-ras kita pedalam. Pedalam akan pemahamenta nandangi Pustaka Si Badia enda. Pernah sekali reh, adi kita sikataken, si ngetok-ngetok pintu ia rusur. Reh ia ndahi sekalak perpulungen, la perpulungen jenda. Nina, "O Pandita, kai, reh kapken sekalak penginjil ndai ku bas kedeku." Kai nina, "Jago kel ia, Pandita. Kerina ayat Alkitab e hapalna," nina. Gua banna carana ngerana bandu. Menurut Yesaya, enda ayat enda ngatakensa bahwa Allah itu memberikan ini dan dalam ati ini. Lenga sempat kubuka, ia enggo katakenna kerina nina. Saya sudah tahu itu dari ajaran yang mana. Reh ningku, e maka oge pustaka. Adi la ogendu pustaka e, kalak ngerana man bandu salah pe ayatna, uekenndu nge kerina. Dikutip dari Matius na misalna. Kelukak ndo pernah si oge pe Matius enda keri misalna. Matius 25 mengatakan seperti ini na. Pas nge ateta. Padahal labo lit bas Matius e adi si oge. Kita percaya karena kita tidak memahami dan tidak membaca. E maka kekelengen ni Dibata, i bas menatalayanken kerna pengajaren si la tuhu enda, si harus silakoken i bas tahun 2022, zaman yang semakin modern, membabai kita setia untuk terus memperdalam pemahaman kita tentang Alkitab. Bacalah Alkitab ini. Apapun kata orang, baca Alkitab ini. Sempat ras la sempat kam, sempatkenlah. Sebab melala kal pengajaren genduari enda. Luar biasa. Dari mana pun bisa datang. Tapi adi enggo megegeh pondasina, enggo beluh kita enda la payo, enda payo. Terlebih anak-anak kami Permata. Kami tahu kam sangat dekat sekali dengan teknologi. Kai pe banci nenndu, kai pe banci buatndu jenari. Kai pe banci searchingndu, kai pe banci. Tapi jangan pernah lupa, ini juga sangat penting. Bacalah ini, karena ini pondasi yang sungguh sangat bagus bagi kehidupan kita untuk menyangkal pengajaran-pengajaran si sesat e. Lit kari ngatakensa, "Ola nai kam erjabu," nina banna tafsiren-tafsiren. La nai kam erjabu. Kuga maka la nai erjabu, nak? Kula kali bagen kata Dibata, nina ndeta. Mama nggak tahu, nggak tahu mama, nina. Ini mengatakan tidak boleh menikah, mama, tidak boleh menikah. Stres me nandenta ras bapanta. Jala dat anakku e pengajaren e, la kap pernah kubelasken ras kata Dibata pe la lit. Ia gua maka bage tena. Ya, silakan. Ya, teknologi ini membuat kita banyak hal kita ketahui. Tapi jangan lupa, kembalilah terus kepada Alkitab, supaya kita tidak tersesat. Adi ndai nina pemasmur, Aku ngena kal ateku undang-undangNdu e, Tuhan. Ngena kal ateku. E maka kulakoken undang-undangNdu e, kudalanken," nina. Si peduaken, jangan mengartikan segala kebenaran firman Tuhan berdasarkan selera semata. Ula tafsirken kata Dibata e berdasarken seleranta. Tentu seleranta. Berdasarkan suka kita. Tapi biarlah firman itu yang berbicara kepada kita untuk mengubah hidup kita. Jangan artikan segala kebenaran firman Tuhan berdasarkan selera semata. Tapi biarkan firman itu yang berbicara untuk mengubah diri kita. Bagenda nge, e kap maksudna ita, e kap maka enggo tersesat. Tersesat. Si terakhir, si peteluken, gelah meteguh akan pondasi kita akan kata Dibata. La kepeken terjeng baca kata Dibata enda, tapi bacalah secara teratur dan pakeiken bas geluhta. Ertina bagenda, aku mengetahui firman ini dan aku baca dari Kejadian sampai Wahyu. Itu masih dalam pengetahuanku, tapi belum berdampak dalam hidupku. Tapi ketika aku baca dari Kejadian sampai Wahyu, aku melakukannya, aku akan berjumpa dengan kuasa Allah. Dan kuasa Allah itulah yang meneguhkan iman kita. Ketika pengajaran-pengajaran palsu datang, enggo megegeh kita, megegeh dalam pengetahuan, dan megegeh dalam pengenalan akan Allah. E maka lanai teregerken. E maka kekelengen ni Dibata bas tahun 2022 enda metenget kita carana uga ndai, segelah ola kita papak, mari setia kita mbaca firman Tuhan. Adi banci teratur sibaca mulai Kejadian sampai Wahyu, dingen lakokenlah e, supaya kita berjumpa dengan kuasa Tuhan. Adi enggo jumpa kita ras kuasa Tuhan, pengenalan kita dengan Tuhan semakin hari semakin dibaharui, semakin megegeh. Melala pe pengajaren sesat tahun 2022 enda. Tah kai gia ramalen, segala ramalen, lanai tegerken kinitekenta, sebab kita la terjeng ngangkai kata Dibata, tapi sudah mengenal, mengenal akan pribadi Yesus Kristus si nisembah kita. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Metedeh kal kami, maka kami banci megegeh i bas pengajaren kerna kebenaren, i bas katandu si badia. Melala kal sumber-sumber genduari, Tuhan, si banci ibegiken kami, si banci oge kami, janah maun erbahanca pe, si lanai pe benar e enggo ka akap kami jadi benar. Maun bingung pe kami, Tuhan. Bapa, endesken kami ku bas tanNdu. Kerina kami enda, sebab tangkas kap matandu ise kami bas lebe-lebendu. Ketedehen ukur kami, kami erdalan bas kebenaren katandu si badia. E makana oge kami katandu, dalanken kami katandu e. Jumpa kami bas kuasandu mpeteguhi kiniteken kami, si erbahanca pondasi kiniteken kami, erdekahna reh paguhna, Tuhan. Kai pe pengajaren-pengajaren si banci menyesatken kami, terlebih akan kemajuan teknologi jaman genduari, la ngasup ngegerken kiniteken kami, sebab labo terjeng pemeteh kami ngenca tambah, tapi memang pengenalan kami atas perjumpaan kami dengan kuasa Tuhan pe erdekahna reh bagesna. Bujur Bapa, terlebih man kerina anak kami si nguda. Tuhan, tangkas kal matandu natap kempak ia. Jaman genduari enda, banci situhuna nyesatken anak-anak kami, agi-agi kami enda. Tapi kami memohon kepada-Mu, ya Tuhan, biarkanlah mereka bertumbuh dalam gereja, bertumbuh dalam iman kepada-Mu. Biarkan juga mereka rindu untuk terus mendalami akan kebenaran firman Tuhan tengah-tengah kehidupannya. Bujur Tuhan, pasu-pasundu ia kerinana, pasu-pasundu pendidikenna, pasu-pasundu pendahinna baba ia, guna tetap rembak ras Kam. Enda me Tuhan si jadi pertoton kami. Reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung kita ngendesken persembahen sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta 420, siendeken si pemena ras peteluken. Asa gegeras tengah super, kami nehken persembahen, endesken kami man bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami negaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan si pemuliaken. Arak-arak tetap, o Tuhan, kegeluhen anakndu e, gelah ngasup tetap, o Tuhan, makeken si tading e. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan si ermuliaken. Seh kita bas pertoton persembahen ras syafaat, man banta si enggo ndai niaturken mari banci sibenaken. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaat ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, reh ka kami ngataken bujur ku lebe-lebeNdu, o Tuhan. Tetap igejapken kami kerna keleng ateNdu si simpar e ku bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Terlebih kami anak-anakNdu si ikut i bas kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peenemken enda, baik kami si gereja enda pe bage pe kami si rumah nari, Tuhan. Melala hal-hal si mehuli si aloken kami bas Kam nari, terlebih-lebih kiniliten kami, kesehaten kami, keluarga kami, keriahen ukur kami, enda gejapken kami pemasu-masun i bas Tuhan nari. Tuhan, i bas kesempaten enda, tanda meriah kal ukur kami ngalo-ngalo pemasu-masuNdu e, e maka enggo ka ipersembahen kami sada bagin persembahen si mehuli man baNdu, Tuhan. Alu pengarapen maka persembahen enda ialokenNdu janah ipasu-pasuNdu, gelah alu bage, Tuhan, tuhu-tuhu persembahen si enggo ipepulung enda banci ipakeken tengah-tengah gerejaNdu guna mempermuliaken gelar Tuhan, bage pe ndalanken tugas-tugas pelayanan si lit tengah-tengah gerejaNdu, gelah alu bage reh teremna kalak si ngaloken Kam jadi Tuhan i bas kegeluhenna pribadi lepas pribadi. E maka itotoken kami pe maka melala si tading bas kami berekenNdu, Tuhan, pasu-pasu pengasup kami mengelolasa, gelah alu bage kerina si ialoken kami bas Kam nari banci enda ipakeken kami guna kebutuhen kegeluhen kami, bage pe guna kemulian Tuhan i bas kegeluhen kami. Janah bahanlah, pengasuplah kami maka banci ibahan kami geluh kami, diri kami sebagai persembahan si nggeluh i adap-adapen Tuhan, gelah bage tuhu-tuhu arah kehadiran kami i tengah-tengah gereja, tengah masyarakat tuhu-tuhu ermulia janah terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhen kami, Tuhan. Bujur ning kami, o Bapa, aloken Kam persembahan kami, sebab reh kami man baNdu erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Tuhan Yesus, kami kembali melanjutkan doa syafaat kami. Kini kami mau berdoa kepada tuan rumah pada malam hari ini, yaitu Serayan yang ada di mana pun berada. Tuhan Yesus, kami menyerahkan kepada-Mu, Tuhan. Biarlah setiap majelis yang ikut ambil bagian ataupun yang tidak ikut ambil bagian dalam malam hari ini, kami menyerahkan kepada-Mu, Tuhan. Biarlah mereka, majelis yang sudah Engkau tunjuk di Runggun GBKP Yogyakarta ini, Tuhan, boleh melakukan tugasnya dengan baik. Sungguh, Tuhan, seperti firman Tuhan yang kami dengar pada malam hari ini, biarlah kami majelis juga boleh belajar untuk mengerti dan belajar untuk memahami firman-Mu, Tuhan, sehingga kami tahu siapa pribadi yang kami layani. Sungguh, Tuhan Yesus, kami serahkan Majelis GBKP Runggun Yogyakarta ke dalam tangan kasih-Mu. Dan kami juga menyerahkan kepada-Mu, Tuhan, untuk pelayanannya pada malam hari ini. Terima kasih, Tuhan, karena Tuhan juga memberkati sehingga pelayanan pada malam hari ini dapat berjalan dengan baik. Demikian untuk esok hari, Tuhan, kami menyerahkan tuan rumah dari Runggun Cikarang. Kami serahkan kepada-Mu juga, Tuhan Yesus, siapa pun pribadi yang ikut ambil bagian di dalam pelayanan pada esok hari, biarlah Tuhan juga yang bekerja dan biarlah nama-Mu yang dimuliakan. Sungguh, Tuhan, kami menyerahkan seluruh anak-anak-Mu yang melayani pada hari ini maupun pada hari esok. Di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Bapa kami si dem kekelengen man kami kerina tinepaNdu. Bapa, i bas jaman teknologi si bagenda maju pesat i bas kegeluhen kami, Tuhan. Iangka kami maun-maun, Tuhan, adina la kin kami erpengendes man Tuhan. Labo kami ngasup, Tuhan, ngikuti kemajun jaman enda. Bage pe, Tuhan, man kami kerina ngawan ni perpulungen. PengasupNdu kami kerina, Tuhan. Gelah kami banci metenget megiken kerna pengajaren-pengajaren si la payo. Bapa, KesahNdu si Badia si pengasup kami, kerina kami ngawan perpulungenNdu. Gelah kami pe, Tuhan, banci memilah-milah megiken pengajaren si payo si rehna i bas Tuhan nari. MampukenNdu kami pribadi lepas pribadi kami kerina tinepaNdu i bas doni enda, Tuhan. Gelah kami ngasup memperjuangken kiniteken kami, Tuhan, la kami papak, tapi tetap kami erpengendes man Tuhan saja i bas pengajarenNdu si tuhu-tuhu. Bagendam, Tuhan, endesken kami kerina kinilangasupen kami, tapi tek kami, Tuhan, KesahNdu si Badia, si nampati, si mampuken kami, si pegegehi kami, gelah kami ngasup ngikutken pengajaren si payo. Bagendam, Tuhan, endesken kami kerina kinilangasupen kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. O Tuhan Dibata Bapa i bas Kerajaan Surga, ilanjutken kami doa syafaat kami, o Bapa. Ertoto kami nandangi ngawan GBKP i japa pe ringan, o Bapa. Mindo kal kami gelah KesahNdu si Badia si pepaguhi kiniteken kami, KesahNdu si Badia si mereken gegeh man kami, lako kami ngasup ndalanken KataNdu, Tuhan. Subuk sebagai pribadi, bage ka pe i tengah-tengah jabu kami ras kelewet kami, o Tuhan. Mekuah ateNdu, Bapa. Ola pediatNdu kami kote, ula pediatNdu kami papak, o Tuhan, tapi bahanlah Kesah Si Badia si erkuasa, Kesah Si Badia si membimbing kami, maka kerina ngawan GBKP paguh, megegeh, ras semangat terus, Tuhan, ndalanken kinitekenna tengah-tengah kegeluhen. Ertedeh ate katawari pe, ndengkehken KataNdu, dingen mengandalken Kam i bas kerina kegeluhen si dem alu perbeben, persoalan ras tantangan. Tek kami, Bapa, adi kami erpengendes man baNdu, maka Kam Bapa si erkuasa, si nampati kami. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhen kami, arah kuasa ras keleng ate Yesus Kristus Tuhan kami. Kami pe terus ertoto man baNdu, Tuhan, man kerina kekelengen kami perpulungenNdu. Tuhan Yesus, adi bas paksa enda ia lit i bas sakit penakit, endesken kami akan daging kulana bas tan Tuhan. Sampati ia, Bapa, mekuah ateNdu nandangi ia. Pasu-pasuNdulah tambar si nipakekenna, gelah ia pe banci madan i bas sakit penakitna. Terlebih-lebih pegegehi terus gegeh kinitekenna, segelah tuhu-tuhu Tuhan, la ia munci, amin pe lit sakit penakit i bas daging kulana. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, kerna kerina buaten perpulungenNdu, i bas kerina pendahinna, i bas kerina usahana. Tuhan Yesus, Kam si mperdatikensa. Tangkas kap mataNdu akan kerina kebutuhen si niperluken kekelengen kami perpulungenNdu. E maka ngarap kami man baNdu, Tuhan, i bas kerina dahinna rikut usahana. Kam dage si tuhu pemaler rejeki man bana kerinana. Malem atena, la ia kekurangen, erkiteken Kam si mperdatikensa. Bage ka pe Tuhan man kerina agi-agi kami Permata si masih dalam pendidikan ya Tuhan. Tuhan, amin gia sebagin mungkin ia sangana libur, endesken kami tetap geluhna bas tan Tuhan. Pasu-pasundu ia kerinana. Sampati ia Tuhan bas kerina perbeben-perbeben kegeluhenna. Adi genduari ia bergumul nandangi tugas akhirna, mari Bapa, Kam si mereken gegeh, Kam si nambahi kepentaren man bana, Kam ka Bapa si terus mereken ketutusen ate man bana. Segelah kerina agi-agi kami, anak-anak kami Permata la murah labuh, tapi teruslah ia semangat, amin pe jumpa ia tantangen-tantangen bas geluhna. Adi sangana ia bas ndarami pendahin, Tuhan, mari Kam ka si mbukaken pendahin si sepadan akapNdu ras dirina. Kam si nuduhkenca, segelah tuhu-tuhu Bapa, alu bage ia pe meriah terus menikmati kehidupannya di dalam kasih karunia-Mu. Bujur Tuhan, sekalak-sekalak ia, endesken kami ku bas tan Tuhan. Nandangi teman geluhna pe, mari Tuhan Kam si ngaturkenca, Kam si pejumpakenca ia ras teman geluh si sepadan ras ia. Terlebih-lebih Tuhan, banci ka pagi ibabana keluargana jadi keluarga si erkemalangen man Tuhan. I bas kerina dampar geluh perpulungenNdu. Amin pe la terturiken kami sada persada, Tuhan. Tapi biarlah ketika mereka menyebutkannya, Engkau yang turun tangan menolong mereka. Enda me Tuhan si jadi pertoton kami. Reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Perpadanen man Tuhan. Turang ras senina, pengajaren si payo enggo lit i bas kita. Pustaka Si Badia me si nuriken pengajaren si payo man banta. Ras Kesah Si Badia mereken pengangkan ras gegeh lako ndalankenca. Kubahan ampang-ampang i bas pusuhku e me Kata Dibata. Pengajaren si la tuhu e kutenggelken. Kucikep teguh ras kudalanken pengajarenNdu, o Tuhan. Turang ras senina, sipepaguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 204 ayat 4 ras pelimaken. bas kita ertutuh bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Paguhlah cikep pengajaren Tuhan, ras tetap dalanken i bas geluhndu si tep-tep wari. Si jadi gegehndu, aloken pasu-pasu idur Tuhan nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ras kita sekali nari ngataken bujur man Tuhan, sebab kebaktinta bas berngi enda enggo banci erdalan dalam mehuli. Maka seh me kita paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Jadi kebaktinta bas berngi enda enggo dung. Jadi man perpulungen si nihamati kami, bas wari pepagi pe ula ka kita lupa wari si terakhir. Jadi besok kita i rumah masing-masing nari secara live streaming. Nah, jadi makan. Oh. Ya, jadi tuan rumah sekalenda, majelista, enggo ningkapken makanan malam man banta kerina. Ope lenga si kita man, mari kita ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, la kami erngadi-ngadi ngataken bujur man baNdu Tuhan, tergejap man kami, i bas pasu-pasuNdu, enggo ka kebaktin kami enda erdalan dalam mehuli. Terlebih si tuan rumah bas berngi enda majelis kami Tuhan, enggo nikapken nakan pangan man kami kerina. Pasu-pasuNdu dage nakan ras inemen enda, gelah jadi gegeh kula ras pertendin kami. Enda me sembah toto kami Tuhan, sehken kami man baNdu arah kelangken Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Ya. Jadi, enggo sigap konsumsi i bas lebe gereja, mari sinikmati ras-ras kerina. Bujur man banta kerina. Ya. Ayo, kasih tutup sini.